Pini le kephapon along nelitum akhai EM akhai sitame lo, menang alam ke nangthanlo je penap seminar aputhak apor ta pi apotsi nelitum pini apot kangni nangkok ma. Lasi Karbi Anglong angkang arat kemesenji aphan lapen ansose itum pachingthur thekji aphan sitame lo, ason ason itum along sitame Sixth Schedule of Constitution aputhak expert atum aphan kehang pen alanglitum pen kachingvai kachingsai aphan sitame lo, nelitum mate council pen sitame lo, menang kethe keding atum aphan, belek asong asong atum aphan sitame lo nelitum phaponlo. Laso kephapon along adhok political motivated a-party atum sitame lo, alanglitum kopi tong matha ne, koson matha ne, laso kachingvai along nangchetongdun thekthe pu kadokave, karjulongsi kadokave, ahokpet alam Sixth Schedule kachinghon pulote alanglitum aphan theklong, alamthe tin, kachethan tin sitame lo Sixth Schedule alamsi ningje. Lasi pini expert committee mate kethe keding atum aphan nelitum kehang pen alanglitum lason comment nangkepi lapen alanglitum dak nangchetongdun thekthe pu alam abangke, ahokpet alam abangke, komatsi kachinghon ma, komatsi kachinghonhe ma, Karbi Anglong arat atumsi thekdak. Lasi neli kipu kangtung abangke lapu helo je, ilitum laso platform along itum kachingvai along lake isi Karbi Anglong arat aphan kemesen. Lasi haladak laso platform along kachingvai si ilitum kadokave theklongdak-ik ma, kadokave isi kechenglo. Laso kecheng along kadokave, pine kadokave dolo te kadokave je nelitum council kechari atumsi chokpetji pu laso alam ta kali. Lasi hadak a-platform along vanglo pulote itum thekdam longpo. Lasi non abangke a-seminar dodelang pen aputhaksi predict kuri thekthailo. Alanglitumsi kadokave lasonji lasonji pusi alanglitum amei a-meeting le kechengchelang. Lasi kepacheng longji kadokave aphan sitame apor kadokave council pen sitame lo piponlo. Jongsi komane aphan jongsi apor dordelo pulote council along vang pen nangchingvai me, laso apor nanglang, je ansose apor nangpithu nanglang pusitame lahai chingvai chingsai me. Lasi kopisi kematha ma labangke ahokpet, lake aporsi nangthanpo, lasi komatsi keklem kedam keme ma kadokave abangke Karbi Anglong arat atum la-an joklule, lapen Karbi Anglong arat atum kemesen alongsi kadokave along ta dodunji pusi ningthe. Lapen ke J.I. কাথাৰে কৈছিলে যে আমাক মানে APHLC-ক টাৰ্গেট কৰা হৈছে বা আমি টাৰ্গেট কৰা নাই, আমি ৰেচপেক্ট দিছোঁ, অনাৰ দিছোঁ। এইটো মানে CM ছাৰো নিজে ফোন কৰিছে বাৰে বাৰে যে আপুনি আহক, কিন্তু আপুনি ৰাইজৰ আগত মিছা কথা লৈ যাব নালাগে। আমি কাৰ্বি আংলং যিমানখিনি ৰাইজ আছে, আমাৰ ইমানখিনি কনষ্টিটিউচনেল এক্সপাৰ্ট নহয়। এইটো কাৰণে আমি ইয়াত একেলগে আমি পাৰ্টিচিপেট কৰিম, একে প্লেটফৰ্মত যিটো আলোচনা হ'ব, ইয়াত ডিজিটেল ৰেকৰ্ডিং হ'ব, ডিজিটেল ৰেকৰ্ডিং, সেইটো লৈ আমাৰ যিমানখিনি দুখ কষ্ট, যিমানখিনি সমস্যা আছে, আমি চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট ওচৰত লৈ যাব পাৰিব, আমি ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্ট ওচৰত লৈ যাব পাৰিব। তেতিয়াহে কামবোৰ হ'ব। Di, nonke netum aphan target, target, কি টাৰ্গেট কৰিছে? টাৰ্গেট কৰা নাই। আৰু আমাৰ হামচাৰিয়া নুনি দা নিচিনা ইয়াতে আহিব, advisor to the Chief Minister। কিমানখিনি আমাৰ মানে Karbi Anglong arat atum aphan nangkanghon apor nangchingpi. Noni Kumar Mahanta is head of the department of the political science. Lachot thakile aru Noni Kumar Mahanta হৈছে peace-or study center, peace study center-or তাৰ head of department আছে। সেইটো আমি ৱেলকাম জনাই ডিছকাছ কৰিবলৈ সময় দিয়া নাই বোলে, মিটিঙে হোৱা নাই, ছেমিনাৰে হোৱা নাই। লাগিলে একদিন আমি এক্সটেণ্ড কৰি ল'ম। কি CM ছাৰক ৰিকুৱেষ্ট কৰি, চবক ৰিকুৱেষ্ট কৰি, কাউন্সিলক দি। এতিয়া তেওঁলোকক আকৌ আপোনালোকে আছে। এইটো চুক্তিটো হোৱা নাই, চুক্তিটো আহক, এইটো আমি ইয়াতে আলোচনা কৰিব পাৰোঁ। আলোচনা কৰাৰ পৰা আৰু ইয়াতে ডিজিটেল হ'ব, আমাৰ ডিজিটেল ৰেকৰ্ডিং হ'ব, তেতিয়া গোটেই বস্তু ৰেকৰ্ড হ'ব। তেতিয়া আমি ইয়াত প্লেটফৰ্মত আলোচনা কৰাৰ পিছত আমি এইটো চৰকাৰৰ ওচৰত লৈ যাব পাৰিব যে আমাৰ দুখ কষ্ট এইটো আছে। Lapen ke ilitum ke Sixth Schedule pen ke itum ke dordelo pusi itum ke autonomous state si kenangpo. Labang ke autonomous state ajakong komhek Sixth Schedule si ajakong ke-ong. Lasi lapen ke neli kadokave aphanta choningrilo, ako choningri lethotlo. All kadokave asong atum aphan anta nangkedunde pu asong atum aphan anta choningrilo je penap abang ke vangra ilitum chingvai rapsar nang. Athe constitutional expert atum si dak vangji, lapen ke constitutional expert atum si dak vangpo, dak vang pensi itum chingvai rapsar nang open. Ladak ke badu a political party alam ta vanvedet nai, nanglitum politics kakuri pon abang ke, lake chokche, lake mo rat atum si nanglitum aphan nang-ingsai ponpo pusi neli kadokave aphan ta pachini, kardom. Asong atum nangchetongdunde pusi press media kadokave along kipu. Lapen ke ilitum kadokave ta chinilo. আমি সকলোৱে জানে যে কাৰ্বি আংলং তিনিটা চুক্তি হৈছে। 1995, তাৰপিছত UPDSৰ চুক্তি, এতিয়া লাষ্ট চুক্তি, তিনিটা চুক্তি হৈছে। Labangso asukti along ilitum Sixth Schedule ajakong kebat lapen ajakong kekom kadokave along sitame ilitum layman saide, lasi constitutional expert aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen phalo, alanglitum ta penap abang ke Hansaria pen cheklok kadokave constitutional expert atum si vangpo pulo. Haladaksi ilitum abang ke chingvai rapsar nang, chethan rapsar nang, klardak pen. Labangso si phalo, anke alangtum ke nangdunde pulo, lapen ke John Ingti Kathar aphan sitame alang methang ta chipulo je, batai throk neliphan laso alo ta nangpalelo pusi chipulo, batai throk pu. নিজে স্বীকাৰ কৰিছে, এই কপি মোৰ ওচৰত ইনভাইটেশ্যনৰ letter six copy আহি পাইছে। Lachot kali ilitum CEM sir Tuliram Ronghang sitame abatai batai lo, phone pen sitame J.I. Kathar aphan je labangso meeting along nangchetongdun nangji pu abang. Lapen ke labangso meeting abang ke political asong pen le kepha ta kali lake. Neutral council pensi kepha. Labangso along jongsi ilitum chingvai rapsarlo pulo tangte ilitum aphan ko-an akeme pone. Labangso ajoine si kepha. Ta non abang ke ning duk alam lo, alangtum nangchetongdunde pu. Lasi ilitum kadokave ta chinilo. J.I. Kathar ke negative align loksi kepon. Karbi Anglong arat atum ke thekthe lele pupo. Hala Hansaria ketok akitap si ekdom cheparpu pontanpo, Sixth Schedule, Sixth Schedule pupo. Anke non abang ke a Hansaria vangham ahut abang ke ladak ke nangchetongdun haihe, nangchedebate dun haihe. Mane, lapen ke nangchingvai rap haihe alam ke. Kopi alam lo lake. Lapen Hansaria ketok akap Sixth Schedule akitap ke matro first edition hoi, second edition hoi, fourth edition alo non abang. Fourth edition alo. Labangso kitap si ponham ponham pon non ta kevang ke. Hala le, lasi alang ke jasemet